Ayabam, ta adda itedko nga sumon. Ay, adu pay ti sumon ti balaymi. Andres, adda sumonmo. Apay gayam napan kadtoy? Adda sumonmo. Ah, lalaki atoy. Adda itlogna kay. Maysa. Ah, lalaki met lang. Adda met la itlogna. Apay, awan met la babai toy, ay? Ay, alangan nga lalaki atoy. Madi kompleto itlogna. Binabai. Apay, awan gender-na atoy. Alanganen. Madi agpissa atoy. Uray atoy, alanganen met lang. Tallo nga lalaki. Maymaysa la binabai. Ania met toy? Pigsa met taman atoy nga tao. Ay. Bigbigat. Apo! Ang tiggemnan. Batman! Apay, sinoka? Umuneg, umunegka lattan. Kinakaluka met. Ni lakaymo. Nagungoka met nga agsasaon. Ara diay ni lakayko. Ayabam, ta adda itedko nga sumon. Ay, adu pay ti suman ti balaymi. Ania nga suman nga ibagbagam? Sumon! Ay, kunak no suman. Sige, agurayka bitta, ta ayabak. Suman nga ibagbagana to. Mutaleng araw. Lakay, adda agbirbirok kaniam, adda kano ti suman, ay sumonmo gayam. Apay, sino adiay? Apay nga agkasumonak? Awan met inaramidko, a. Ket diak ammo, a, birbirokennaka. Inta ketdi apan diayen. Ania kadi nat? Awan met inaramidko, a. Bayagda met diay. Ara diay sunon ni lakay. Ne, sika gayam ata, kagawad. Naimbag a bigatmo. Ne, kagawad datoy? Wen, bakay. La, pasensiakan, kagawad, a, dik maammo nga kagawadka. Ayos lang, a, diay. Andres, adda sumonmo. Makaungetka, kagawad? Adi, palpaliwanagak lang. Apan kay nga dagus ti Barangay Ulay. Urayennak idiay ni Kapitan. Makaungetka, kagawad? Madi, palpaliwanagak lang. Kastoy. Apay nata, lakay? Papayabannak kano ni Kapitan. Adda kano agreklamo kaniak. Ata ti kunkunakon. Ket ni apongmo ti nagpakapitan kaniak, ne. Kinakunkunam, a! Diay to barangay hall nga agtutungtungay. Makaungetka, kagawad? Madi, palpaliwanagak lang. Nakaun. Ana, kasano pay man tatta? Kapan daydiay barangay hall a baket, kaduaannak, alangan maymaysa mapan. Sika ti nagarar-aramid ti kalokuan, isurotnak pay. Ket sino kadua diay baket? Kitam na umanagan kutta, sika lang ti danaganna dita. Kurayna, baket ka garud. Ni baak ti awisam ta isuna ti kaduam nga puro kalokuan ti ar-aramidenyo. Ket baka daw bubraan ni baak baket. Nagadu pay ti ar-aramidek, inta garuden. Di garud. Ania ketdin idiay ti dalan ni a. Talonka nga talaga. Nerbiyosak garuden. Ang lamig na, beb. Isu ngarud, madi magsardeng ti todo. Lamig ka. Di met la pumanaw diay bagyo, awan pantikon, ania metten. Hoy, sinoka? Insan, adda agtatakaw! Nagpasangon! Insan, natengngelko diay agtatakawen! Ibbatennak man, haanak agtatakaw! Insan, rummuarka ditan! Ana? Haanak agtatakaw! Agtatakaw ka? Ha? May bukanan ka? Ha? Di! Ha? Kayatmo aramiden ka embutido? Haanak nga agtatakaw. Ha? At inay! Umaneg latta, insan, ti kunana siguro, awan tao. Ni, sika met gayam, Apo Kagawad. Ibbatanyo man, ginilgilyo ta taon. Kagawad datoy, insan. La, pasensiakan, Apo Kagawad. Agguapo pay ni Kagawad ni. Joke-joke lang ita tay, Kagawad, nabsogakon. Pasensiakan a, Kagawad, dagiti tarakenko. Apay gayam napan kadtoy? Adda sumomo! Makaungitka, Kagawad? Madi, palpaliwanagak lang. Sikayo, kayatyo met ken suman? Madi. Madi, Kagawad mo. Apay ngay nga papayabandak iti barangay, Kagawad, ket awan met ammok a basolko. Adda nagreklamo kaniam nga lakay. Agkikinnitatanto la di barangay hall. Makaungetka, Kagawad? Madi, palpaliwanagak lang. Sige, Apo Kagawad, sumarunoakto latta damdaman. Sige, innakon. Bilis ka man. Makaungetka, Kagawad? Madi, makaw-awidak lang. Kunak no makaung-ungetka, Kagawad, ngalngalenka, sibubuitta ket. Sikayo met, Kagawad a, kas ditoy pinagsasaoyo. Respetoyo met a, kayatyo nga patalawenkayo toy. Sikanto met, manang. Sika a, pitpitem pay. Sikanto met gamin nagbaga nagtatakaw isuna. Talnakayo man. Talnakayo man lattan. Panaykayo lang a konsumisyon. Sikanto met. Taka man lattan. Sika a. Sika ti. Siak pay lang. Basolmo ket. Beb, ano yan? Basaem. Adi apongmo nga nalaing, impabarangaynak. Sukatakon. Bakit kailangan pa nilang ipabarangay si Baak? Di ba sila masaya para sa akin?